Una Sardigna ube su narcotràficu e sas infiltratziones mafiosas sun oramai minetas cuncretas est su primu allarme chi essit a campu dae s'inauguratzione de s'annu giuditziàriu nou de su distretu de sa Corte de Apellu de Casteddu. Sunt creschende sos reatos ligados a sas trampas informàticas, sas trampas a dannu de sos antzianos, mescamente cussas chi imprean sa tècnica de su carabineri frassu, Ponet in pistichinzu sa situatzione de sos càrceres sardos prenos a isticu, pessande a sa tràmuda de prus de chentuchimbanta detenutos a su barantunu bis. Ma totus sunu cuncordes chi su problema istruturale abarrat sa mancàntzia crònica de orgànicu in sos tribunales de Sardigna. Ma a banda de custu, Sa presidente de sa Corte de Apellu Maria Teresa Spanu at sutalineadu chi sos ufìtzios giuditziàrios an àpiu resurtados de profetu, siat minimande sos tempos de sos protzessos e siat ismartinde s'arretrau. Ma b'est fintzas su dibàtidu pro sa riforma costitutzionale chi previdit de iscropare sas carrieras. Totus, fintzas su Ministeru de sa Zustìssia, pedin unu cunfrontu moderadu isetande sa detzisione de s'eletoradu italianu. Un'irrobatòriu a ora de sas tres e mesa de custu manzanu a su bancomat de Sos Àlinos, fratzione de Orosei, falliu, ma chi at bidu carchi bandiu fertu de sicuru in s'iscòpiu cajonadu dae s'esplosivu pro si che furare su dinare. Dannos fintzas a su fràvicu, mentras est abarrada intata sa cassaforte chin su contante. A su locu sunt suprios sos carabineris chin sos ispecialistas de s'iscientìfica e sos artificeris de su Cumandu Provinciale de Nùgoro. Sos investigadores ant dadu cara mescamente a sas tratas de sàmbene a curtzu de su bancomat chi si perden in cue a pacos metros, fortzis ube bi fit sa màchina chi sos bandios an impreadu pro si che fughire. S'iscòpiu at fatu dannu a sa bòveda de sa farmacia chi s'acatat in su matessi palatu. Sas indàgines como sun andende a dae in antis in totu sa Baronia pro iscopèrrere chie est istadu. S'alerta pro su tempus malu no at firmadu sos Istados Generales de Forza Italia, chi custu manzanu in Casteddu at riunidu sìndicos e presidentes de su partiu de sas provìntzias de totu sa Sardigna. Òspite su senadore e ex ministru Maurizio Gasparri, su tema de s'addòbiu est istadu sa Sardigna de sos territòrios e ant faeddadu de sas chistiones chi pertocan sos entes locales, dae sa gestione de s'emergèntzia pro su ciclone Harry a s'aumentu de chentu milliones de su fundu ùnicu detzisu in sa finantziària aprovada eris in Cussizu regionale, provedimentu apogiadu fintzas dae sos cussizeris de Forza Italia. Su partiu fundadu dae Berlusconi est in favore de unu decentramentu prus forte de sos poderes de s'Istadu a sos sìndicos. S'addòbiu de oe antìtzipat s'arribu a Sardigna lunis de Antonio Tajani, presidente de su partiu e vice-presidente de su Cussizu. Chentza cullegamentu, chentza pòdere comunicare chin sas biddas a fùria e chin su mundu intregu, dae unas cantas dies custa est sa situatzione de sos comunes de sas zonas de monte de su 'e Nùgoro. Comunes e territòrios zai penalizados pro sas mancàntzias infraestruturales e como sun fintzas in isulamentu digitale. A lu denuntziare est Coldiretti Nùgoro Ozastra. In Belvì, Ollollai, Fonne e Desulo su tempus malu at fatu dannu a sa rete telefònica e internet, chin dannos mannos fintzas a sas aziendas, a cussas de su cumpartu zootècnicu puru, chi oramai non nde podent fàghere a mancu de sas tecnologias digitales. Una situatzione chi faghet dannu a s'economia de sos comunes montanos pròpiu in iberru, cando in custos territòrios est tempus de turistas. Una dechina de zòvanos ch'at acabadu su percursu de s'Iscola Sarda de Pastoriu, a pustis de àere achiridu cumpetèntzias modernas pro traballare in su setore. Su cursu, chi at bidu letziones teòricas e pràtica in su Centru Agris de Bonassai in sa Nurra, at afrontadu temas che a sa gestione de sos allevamentos, su benèssere animale e sa sustenibilidade. S'initziativa de Anglona Coros, arribada a su secund'annu, punnat a favorire su cuncàmbiu generatzionale e cuntrastare s'ispopulamentu rurale. Su percursu formativu ch'est acabadu chin sa cunsigna de sos atestados eris in su Dipartimentu de Agrària de s'Universidade de Tàtari.